Amalawi anzanga, amuna ndi akazi, kwina kulikonse kumene inu muli, mmawa wa lero Lachisanu pa 19 Disemba, ndikupaseni moni wa zifundo za Mbuye wathu Yesu Khristu. Lero lino ndimulemekedza Mulungu chifukwa ine ndili ndi moyo, inunso muli ndi moyo. Malawi akuyendeka mwamtendere, Malawi wapulumuka. Ndikumulemekedza Yehova amene chifukwa Malawi wachoka m'manja mwa ulamuliro oyipa, ulamuliro wakupha, ulamuliro wakuba, ulamuliro osadziwa chimene akuchita, ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro umene umatitengera dziko lino ku one party system, ulamuliro umene umasogozedwa ndi anthu adzikwanje, zigawenga, ulamuliro osamva kudzudzulidwa koma kukhapa, kumanga, kumenya anthu, kupha anthu komanso kuba dzindalama. Ndifuna ndimulemekedze Yehova chifukwa anatichosako ku Aigupto, anamugudubuzapo Satana nkukamgwesera uko. Ndimulemekedze Yehova amene ine ndi Orphan Innocent Mutoro, kapena kuti Mr Game Changer. Lero ndiyankhule chonchi kuti ine amene ndamva kupweteka kwambiri pa zaka 5, amene ndadzunzidwa kwambiri pa zaka 5, sindidzavomera kapena kusekerera kuona nkhululu zina zikumabwera ndi tima audio tawo, zikumabwera ndi timafilimu tawo, zikumabwera ndi zochitika zawo, kunena kuti ayipise mbiri ya mpulumutsi wa dziko lino, Profesa Peter Mutharika, kuyipisa dzina kapena ntchito ndi mbiri za munthu amene Amalawi tonse 20 million plus panopa amene tamuyikira chikhulupiriro chonse, kuti potengera ndi miyezi 2 yokha imene iye wakhala mu ofesi ngati president wa dziko lino, wapanga zinthu zimene ena pa zaka 5 palibe cha nzeru chimene apanga. So ndikupempheni makutu anuwo kuti mundisatire. Ine sindidzabweretsa pano mbwerera. Lero ndipitiridza kudzudzula komanso kulangidza. Choyamba, Malawi, mudziwe kunena kuti palibe nduna ya Profesa Peter Mutharika, palibe mkulu wina aliyense wa nthambi ina iliyonse ya boma amene wayikidwa pa udindo kusatira ntchito zake zimene amazipanga pa kampeni. Mundimvetsetse bwinobwino mfundo zanga za lero. Ndikuyankhula izi chifukwa anthu ena akutukwana, anthu ena akulankhula, ena ku chipani chathuchi, ena ma activist anzanga, ena amabizinesi, ena mafumu. Ndimafuna mundimvetsetse bwinobwino kuti nkhondo yochosa Malawi Congress Party inali nkhondo yagwira apa, gwira apa, usamale nkupondera mwana pa. Wina aliyense payekha payekha amafuna chipulumutso. Tikamamenya nkhondo kapena pamene timamenya nkhondo, sitimamenya kuti ife Profesa Peter Mutharika azatipase unduna, sitimamenya kuti ife Profesa Peter Mutharika azatisankhe tidzakhale mlangizi wace pa zinthu zina, sitimamenya nkhondo ife kuti tiyikidwe m'mabodi, sitimamenya nkhondo ife kuti tipasidwe zindalama, sitimamenya nkhondo ife kuti titumizidwe ku embassy, sitimamenya nkhondo ife kuti tipasidwe ntchito. Koma ngati dziko, potengera ndi nyengo zimene tinayikidwamo ndi boma loyipa lija, timamenya nkhondo kuti tokha tidzipulumutse, tipereke mpandowu kwa munthu oyenera kuti akonze komanso kuopa ndi kusamalira moyo wa Mmalawi aliyense. Mundimvesesa kaya? Lero ndabwera kuyankhula chifukwa pali ena kamakhala amafika pozinena kuti iwowo ndi activist, kungoyankhula ati ndine activist, kungotulusa maganizo awo ati ndine activist. Ndezafikapo paja ponena kuti no, nkumatukwana nduna za boma, ndikumadziyalusa nduna za boma. Zafikapo paja ponena kuti ifeyo ndife amene tinagwesa MCP. Tere ife mukuyeneka mutithokoze, ife mutipasa zindalama, ife mutipasa ntchito. Ndimafuna ndiyankhule momveka bwino kwambiri. Ndikuyankhula izi chifukwa Amalawi mwamva, Amalawi mukumva kuti ena amene amazitcha kuti ndi oyankhulira Amalawi amene sangayankhule, ena amene amazitcha kuti ndi maactivist, afika nazo zinthu zipozezeduka nazo, pombwambwana nazo, chifukwa chakunena kuti no, zikuoneka kuti anthu ena akamayankhula, koma mkati mwa ubongobongo wawo muli phala, mulibe nzeru. So ine ngati Game Changer ndifuna ndiliuze dziko komanso ndilangidze zidempete ngati zimenezi. Choyambirira, ndikuyankhula izi, ndinene pano kuliuza dziko, ine ngati Mutoro Game Changer sindizamusiya akupitiriza munthu kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa cha ndikuyankhulira ichi, Malawi yense anaonetsa kuti watopa, ndipo Malawi yense anaonetsa kunena kuti no, mwa mapresident ochuluka amene amapikisana nawo pa mpando wa president mdziko lino, president oyenera kupulumutsa dziko lino la Malawi, manifesto oyenera Amalawi, zochitika zoyenera Amalawi, ndi Professor Arthur Peter Mutharika, palibenso wina. Lero lino ena amaganiza kuna kuti pamene tikugwira ntchito chonchi, ndiye kuti APM azandipasa mpukutu wa ndalama nzikatafuna ndi abale anga. Pamene tikugwira ntchito chonchi, ndiye kuti no, ineyo ndikangwayimbira Anavicha, ndikangwayimbira Ben Piri, ndikangwayimbira Gangata, ndikangwayimbira Achaponda, kaya kuli ndani, kaya kuli ndani, kaya kuli SPC uku, kaya ndikangoyimbira Jane Ansah, kaya ndi Enoch Chihana, azingondiyitana ndezindalama pwirikiti, ngati mene amapangira mbuli zina zosadziwa zija zapita zija. Ndimafuna mundimvetsere bwinobwino, Amalawi. Amalawi, kukutuluka maaudio, ayiayi koma Anavicha, ayiayi koma SPC Asaidi, ayiayi koma Enoch Chihana, ayiayi koma Jane Ansah, ayiayi koma akuti amwanamveka, iyayi koma akuti akukumana ndi anthu mseri ndikumapasa ndalama. Maactivist ena kutekwa alandira ndalama, ena apasidwa zochita. Ndinene pano kuti mawu amene maactivist ena akuyankhula ndi mmene akuganizira, muwafufuze maactivist okuti ni ndani, alipotani, anakhalapo pa ground kapena sanakhalepo. Komanso tafufuzani bwinobwino kuti kodi chimene akuyankhulachi ndichoona kapena atumidwa kuti ayipise mbiri ya nduna zathu, ayipise mbiri ya ma VP athu, ayipise mbiri ya akuluakulu athu, mwachitsanzo SPC wathu kapena Secretary to the President and Cabinet, in short SPC, kapena ziyipisa mbiri ya APM. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, mundimvetsetse bwinobwino. Ifa audio yanga lero sipita patali, tikukonzekera zinthu zina, koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti mmene timamenya kampeni, mmene timapita pa msewu, mmene timamangidwa enafe, mmene timakhapidwa enafe, ena amadya matovitovi, ena ngakhale amaoneka kuti amayankhula ati umazutula MCP, inali nyambo yakuti MCP yo iwayitane, iwapase manyuvirinyuviri. Ndipo tili ndi anthu ochuluka amene akhala kuonana ndi Chakwera, ena pakana kumachita kuonesera kuti alandira zindalama nkumalepheresa ma demonstration, chonsecho amazitcha ma activist. Anthu ena chochita chawo kunali kulongolola sitikana, kuliphunzitsa dziko, kuliunikira dziko, zinali zabwino. Unali mkati mwa ulendo wamenya nkhondo kuti Amalawi azindikire chabwino nchiti. Koma kukhala ndi mawu oti tizinyoza, tidziyankhula mombwambwana, mopepera, mopulikira, ndi uchitsiru. Yamnimva Malawi kaya? Ine ndi Game Changer, ndimafuna ndiwalangiza abale anga, mayina anu nonse amene mukutukwana, amene mukunyoza nduna za boma, amene mukuyankhula mopulikira mosaganiza kuli mawa, ndili nawo. And my next audio ndikuyikani pambalambanda if you continue kumatulusa maaudio omanyoza president, onyoza nduna, onyoza akuluakulu a boma, onyoza chipani chathu. Inu munali ndani oti pakana mutaonera kuti iyayi, mmene ziteremu akuti akumalizapo DPP? Amene akuneredwa, mwachisanzo a Navicha, kuti iyayi, zimamuchita mukuchimaliza nokha chipani cha DPP. Achimaliza bwanji? Because Navicha ni mmodzi mwa achimayi olimba mtima m'Malawi muno, amene anayima nji ndi kuteteza chipani, amene anakhalapo ogwiridzira mpando wa leader of opposition kwa masiku ochepa ku parliament, amene amayenda usana ndi usiku kugulisa dzina la chipani komanso Professor Arthur Mutharika. Lero chaza ndiyani kunena kuti no, atha ngumaganiza yekha kuti ati ononge chipani? Iyayi, akukumana anthu ache, wakumana nawo kuti ife tili pano pa ground. A Navicha ife timayankhula nawo. Kaya kuli nduna yotani, kaya ndani imene mulibe imene simuyankhule nawo, ine ngati Game Changer ndimayankhula nawo. Zochitika timazidziwa. Ndimafuna ndikufunseni Amalawi kuna kuti ndizoona zimene ma activist ena akunena kuti sakupasidwa ndalama? Kodi boma la Peter Mutharika litenge ndalama lidzigawa, kapena litenge ndalamazo ikagule mankhwala? Amalawi tonse pamodzi tizikapeza mankhwala kuchipatala, tikadwala tizipeza moyo. Ndizoona kuti ndalama azigawegawe ati mwa activist, kusiya Malawi alibe fertilizer m'mamidzi mwawo? Ndizoona ma activist ena akuti iyayi, boma lisiye kupanga zonse zimene zikupanga, ayambe kuganiza za ma activist, atipase zintchito, lisiye kuthamangathamanga kuti mafuta amene sopano afika pa ngambwiri m'Malawi muno, asiye zimenezo, ayang'ane kuti ati akuti akuti akulongolola, afuna kuti tiwapase ntchito? Zona ndi zimene toena wakuyankhula ati boma litape zindalama, liwapase ndalama zimene noenaje. Kakuganiza ngati boma la DPP ndi lachitsiru. Boma la DPP akuganiza ngati ndi lazidempete lochita zinthu mwauti mbulimbuli. E, sizonayi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti Malawi wina aliyense anamva kupweteka. Malawi wina aliyense anakavota kuti APM atiwombole. Amalawi, ndikokupangani remind pang'ono. Activist olikonda dziko lace akuyeneka kuti pano azitulusa ma audio onena kuti ambuye zikomo, ambuye mwatiwombola. Awunikira Amalawi kuti kodi pa miyezi 2 iyi chomwe tikuonapo ndi chani, chomwe ngati Malawi wachigwira ndi chimene wachiona ndi m'manja mwake ndi maso ake nchani? Mwachisanzo, Malawi wanzeru amene amamenyadi nkhondo kuti tifa tichoke m'manja mwa Farao anayeneka kumaliuza dziko kuti onani sopano mmene timati mpulumusi ndi APM, fetereza 10,000 thumba limodzi kuchoka pa 180,000. Mmene timanena kuti tivotere APM, onani sopano mafuta ndi ngambwiri ngambwiri. Mmene timanena kuti no, tivotere APM, wonani sopano forex ikukhazikika, chuma cha dziko lino chayamba kukwera within short period of time. Wonani sopano mchipatala mankhwala ayamba kupezeka, anthu akulandira mapilisi ochuluka kukamwa, kuchira, ena kuataya. Munthu wanzeru ajiyankhula chimenechi. Onani kumbali ya chitetezo mdziko lino, tithokoze wolemekezeka a Minister of Homeland and Security and your deputy kuna kuti chitetezo mdziko lino chayamba kubwerera mchimache. Dziko linalibe chitetezo, apolisi samalemekezedwa. Amene amaoneka ngati amphamvu ndi opsa kwambiri m'Malawi muno ndi anyamata zikwanja militiya. Lero lino moti munthu wanzeru ukayamikire kuti zikomo, Your Excellency sir, munatisankhira nduna za nzeru kuzisiya ku security. Tili ndi amkito, tili ndi achiwiri awo achisale, tili ndi onabo Chipungu ku defense. Dziko lino tikuona zodabwitsa, zikawenga zikugwiridwa pasanapite nthawi, zinthu zikuyenda bwino, dziko layamba kubwerera pa mtendere. Anthu amene amatengera malamulo m'manja mwawo lero ayamba kumbwandiridwa. Moti tiziyamikira zimenezo kuti ayi, he, mukwapasa anthu ndalama ndani? Tamubwerese pano, tabweresa maumboni oti akuti akuti apereka ndalama kwa akuti akuti. Kaya mndimvesesa Malawi? Kaya ndimati ndiyankhule chonchi kunena kuti dziko lidziwe kuti aliyense amene atha kudana ndi zimene APM akuchita, amene atha kudana ndi zimene ndunazi zikuchita, Amalawi, nkhani ya mabizinesi yamba kuyenda bwino, ngakhale kuti no miyezi ngakhale 5 kapena hafu chaka tinati tili kutali. Nkhani za maufuluji zayamba kuyenda bwino. Nduna yaona za amayi kapena za uchembere ndi zina zotero, mayi Nafitsa, akugwira ntchito day and night. Tikayang'ana Ben Phiri ku local government, akupakasula, akuphwaphwasula anyamata. Tikayang'ana Chipungu ku defense, kukuchitika chinthu, popeza ku defense nthawi zambiri anthu amangoona ma action, koma zamkatimu zimavuta, koma ndi nyamata amene akupakasula, osakhala masewera. Tikaona achina Musowa uku, tikaona magulu achina Mwanamveka, Minister of Finance, anyamata sakugona. Magulu achina Chaponda, minister amene amaona za maubale a dziko lino ndi maiko akunja, sakugona nyumba, kugwira ntchito. Minister of Agriculture, Minister of Health, Minister of Education, Minister of Youth and Culture, anthu sakugona kusatira masomphenya ndi directive imene APM apatsa Amalawi. Ife ngati nzika za dziko, we can say thank God, because now we can see where our country ikumene kupita. We can able to know kuti now this is another step and this is another administration, this is another leadership, and whether you like it or not, koma let me assure you, Malawi now is free and Malawi is really saved. Malawi now watenga direction yopita ku Canaan. Nimati mtero, Your Excellency the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, ife sitidzavomera, Your Excellency, kuti wina azikutukwanani. Sitidzavomera kuti wina atukwane nduna zanu zimene zikugwira ntchito yabwino pa ground. And let me say this, sindikutanthauza kuti no, palibe ena avivvivi mkati. Sindikutanthauza kuti mulibe manyaka mkati. Sindikutanthauza kuti mulibe ozikonda mkati. Sindikutanthauza kuti kulibe anthu amene no, akuti akaona mafoni athu sakuyankha mameseji athu, akuwatenga ngati ankhululu. Koma timafana ndiyankhule kuti for now I think si zabwino kuti tizitukwana. Nzabwino kuti tipereke full support to our new government. Ndimalize, ndikudziwa bwino kuti kuli timagulu tokwana four, mayina anu nonse ntakutchulani, magulu onsewo amene mukupangidwa fund ndi aChakwera, ndi aVitumbiko Mumba, ndi aRichard Chibwendo Banda, ndi akuluakulu ena Malawi Congress Party, achina Sam Kawale. But let me warn you, zimene mukukambira nazo kuti muchite, muzifalisa nkhani zosiyanasiyana zoyipisa DPP, muzipanga zinthu zosiyanasiyana zoti chikaphulika ipe DPP, game changer is here. And let me assure you, I'll deal with you, and ine sindiopa wina aliyense. Serious, ndikumaliza liponi. Your Excellency sir, all cabinet ministers, ndikusimikizireni, gwirani ntchito, musamamvetsere ena wa ayi. Gwirani ntchito. Chimene Malawi akufuna pano, aone chimanga chija chimene chikungosika chokha chija, kusatira kudzoza ndi kuzindikira ndi madalitso komanso direction yabwino ya mtsogoleri wathu APM akuipereka. Chimanga sichikukwera. Amalawi alese mboni, alese akudziwa bwino kuti no, mafuta ndipenda paliponse, fika pa fixation, kungothira kumapita kupanda kukhala pa zero kwa 10 minutes. Alese akudziwa bwino kuti mankhwala mzipatala kupezeka. Alese akudziwa bwino kuti ngati zayamba chonchi, nanga kuli bwanji budget imene yekha ayipange APM ikafika m'madera mwathu, kuti CDF iyambe kumanga mabridge, iyambe kumanga masukulu, iyambe kumanga mijigo, iyambe kukonza misewu? Kodi dzikoli by the end of 5 years izaoneka motani? So today someone come out ba ayayi, eya, nduna akuti ayayi, koma asaida SPC iyayi, koma kukonda alomwe, mulomwe atendani? Because tikayang'ana boma limene lasankha ndi limene likusankha anthu posawerengera mtundu for the first time mu history ya dziko lino, ndi boma lache limene lilo. Taona maparastatal, taona nduna, taona anthu osiyanasiyana, taona maboard member akusankhidwa mosawerenga uyu amachokera kuti. Basi, chifukwa choti wakusiya, ndiye dziko lonse limve kulongolola kuti basi Tere tonsefe tinayeneka tipite tikapangidwa appoint basi. No man. Ndimalize motere: anzathu a Malawi Congress Party, khalani ku opposition, and ine ngati game changer mongokayikira ndikukupasani kuti mukonze chipani chanu kuyambira pa dzina. Muchosepo zina la Malawiro, because Malawi ndi democratic country. Tili ndi, tikuyendera multi-party system, tili ndi zipani zambiri. There is no way kuti chipani chanu chiziyamba ndi zina lathu la dziko la Malawi. Peza ndi zina lina, kaya muzichitchula kuti Chibwendo Congress Party, kaya muzichitchula kuti Kabwira Congress Party, mmene muonere, kwa mchosepo Malawiyo. Ndipo ndikusimikizireni komanso ndikuwuzeni kuti mukamamenya kampeni, mukamatuma anthu, mukamapereka zindalama, yembekezerani kuti inu muli ku opposition mpaka na 40 years, and pa 40 years ipo pazakhalanso kuti mwina mwache ana amene lero sanabadwewa, ana amene ngakhale makolo awo sanamalize primary-wa, mwina akazakula. Koma ndimafuna ndikusimikizireni kuti Malawi taona, and Malawi akhulupirira, and Malawi akhala kumwadzabe mauthenga akuyipa, kupha, nkhanza, kuba, utambwali, uchigawenga wa boma la inu la Chakwera Congress Party. May God bless Malawi, and Malawi teni tizimpemphererabe mochuluka APM kuti moyo wathanzi wamphamvu umene Mulungu wampasa apitirire kuchitisa manyazi dziko lino. And let me say this: APM alamulira 5 years, adzakhala mlangizi wamkulu pa 2030, 2035, and tiyenda naye limodzi monga gogo wathu amene azitipasa advice kuti akuti ananga yendani chonchi, ziko kuti liyende, kuti tifike paja tinapanga chonchi. Wina afune asafune, whether you like it or not, but APM is there to stay and nobody can remove him. Amalawi, tigwirane manja chonde. Inu amene mukudandaulidwa kuti simukuyankha mafoni, simukuyankha mameseji, nichopweteka kuopsa. Ndipo ngati chili pali chinthu chimodzi chimene chimatha kuononga banja, ndikusayankha foni ya mkazi ako kapena mamuda wako. Chimawawa kwambiri. Mudziwe kuti anthu amene amakuyimbira nachi akamva mawu anu amamva kukoma, akamva chilimbikiso chanu amamva kukoma. Pena kungoyitana kuti abwerani, ndikumugulira Coca-Cola wa 1200, ambuye akudalitseni, tili limodzi, tikukuganizirani. Munthu akamapita amadziwa, ndinakumana ndi anduna, ndinakumana ndi wachikulire, ndinakumana ndi VP. Chonde, as Malawian, tikondane, tigwirane manja, tipite chitsogolo. Ambuye alemekezeke. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ziko.